буолуу эппиэттээх дьыала. Ким бэчээти таптыыр, ким кини үлэтигэр кыттар, ол олох киэҥ хардыытын кытта тэҥҥэ хаамсар. Иккис кылааска үөрэнэ сылдьан оскуола тахсар Үөрэх кыһата диэн Эрчим хаһыатыгар бэрт кыра ыстатыйа суруйан бэчээттэппит. Кэлин биһиги оройуоммутугар үлэ күүһэ тахсар буолта. Мин бу хаһыакка суруйуохпун маҥнай хайдах эрэ чаҕыйа саныырым. Онтон биирдэ үлэ күүһүн уочараттаан нүөмэригэр биһиги биир табаарыспыт ыстатыйата бэчээттэммитин ааҕан баран, ким хайдах суруйбутун туһунан ыйытан, салгыытан кэбиспиппин өйдүүбүн. Ол кэнниттэн эрэ оройуоннаах хаһыакка суруйарга санаммытым. Сотору буолаат, мин суруйбут ыстатыйаларым хаһыакка тахсар буолбуттарыттан санаам көтөҕүллэн, утумнаахтык корреспонденныыр идэлэммитим. Хаһыат үлэтигэр көмөлөһүү, кинини кытта быстыспат сибээһи тутуһуу корреспондент ытык иэһэ. Мин бу идэни ис дууһабыттан сөбүлүүрүм уонна суруйар ыстатыйаларым дьон, норуот олоҕор туһалаах буолалларыгар улахан болҕомтобун уурабын. Үлэ күүһэ ыам ыйын 5 күнэ 1996 сыл. Николай Гаврильевич, бу ыстатыйанан билигин тугу эбии этиэҥ этэ диэн биһиги Николай Гаврильевичтан ыйытыаҕым. Товарищтар, ити ыстатыйа суруллубута ди истибиккит курдук өр буолла. Уонна буоллаҕына ити кэмтэн ыла отучча сыл ааста. Бүгүн ити кэм туһунан уонна бэйэм санаабын бу биир хоһооҥҥо суруйбутум. Онтубун бэйэ ааҕан биэриэм эһиэхэ. Ол отучча сыллааҕыта орой мэниҥэрдэххэ өйүм-санаам айыыһыта өрөгөйдөөхтүк эппитэ, күүтэр тоойуом үлэ күүһэ, көстүө онно санааҥ үлэҥ күүһэ. Көрсүбүтүҥ аҕа дьонум көрсүө тылын сүбэтин, киһи үлэтин соргутун, килбиэннэрдээх сырдыгын хаһыат кэмчи тылынан кэпсиир кырдьык ыарахан. Дьааматынан арыс сатыы, дивар чысхаан ардах хайдын, хаһыатчыппыт сынааргыыр бырааба суох букатын хайаан да көстөх тустаах хаарыан сытыы матырыйаал. Диэти курдук кэм ааһар Дьикти күн-дьыл аанын аһар, дойду атын хаһыаттарын дьылҕаларын үллэстэн, үлэ күүһэ бүгүн кэллэ, үүнүү үтүө суолун тэллэ. Мин үлэ күүһэ хаһыакка улаханным астынабын, тоҕо диэтэххэ, мин олоҕу көрүү, олох киһи дьылҕатын туһунан өйдөбүл аан маҥнай үлэ күүһүттэн, кини коллективиттэн саҕаламмыта диэн Ону мин олоҕум тиһэх күнүгэр дылы бэйэм талбыт идэбин, суруйар идэни дьылҕам аргыһа оҥостубутум баарын тухары сүрэхпэр быарбар хатаан илдьэн илдьэ сылдьыам диэн бигэ быһаарыылаахпын. Тапталлаах хаһыаппыт 40 сааһынан эһигини барыгытын истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бу биһигини ыҥырбыккытыгар хаһыат коллективигар истиҥ махталын тиэрдэбин. Хаһыат редактора Юрий Харитонович Смолин. Тыһыынча тоҕус сүүс аҕыс биир аҕыс сылларга кэрчик кэминээҕи общественнай олоххо буолар событиелары кытта тэҥҥэ хардыылаан хаһыат бэйэтин үлэтигэр сонун рубрикалары киллэрэн, производство бастыҥнарын, сэрии уонна үлэ ветераннарын култуурунай олох сонуннарын утумнаахтык сырдаппыт. Ол курдук Саха комсомолун 60 сыла, партия сүрбэ алтыс, сүрбэ сэттис съезтэрин, комсомол 19 съеһин көрсө, СССР 60 сылыгар 60 ударнай үлэ нэдиэлэтэ, пионерскай тэрилтэ Владимир Ильич Ленин ааты иҥэриллибитэ 60 сыла, Саха сирэ Россия государствотын састаабыгар киирбитэ 305 сылын көрсө уонна да атын рубрикаларынан дириҥ ис хоһооноох ыстатыйалар бэчээттэммиттэрэ. 1991 сыл олунньу 11 күнүнээҕи нүөмэригэр ыччаты коммунистическайдыы иитиигэ ситиһиилэрин иһин Комсомол Киин Комитетын Кыһыл Знамята Горнай оройуонунааҕы комсомольскай тэрилтэҕэ үйэ-саас тухары туттарыллыбытын туһунан иһитиннэрии бэчээттэммит. 1991 сыл хаһыат 513 күнүнэн нүөмэригэр Үрүҥ Илгэ маастарыгар Мария Петровна Даниловаҕа балаһа анаммыт. 1993 сыл тохсунньуга Иннокентий Дмитрий Иннокентьевич Яковлев «Олоххо дьолу, үлэҕэ ситиһиилэри» диэн суруга бэчээттэммитэ. Юрий Харитонович. Харитонович билигин Уус Алдан хаһыатыгар Ленинскэй тэрийээччигэ редакторынан үлэлиир. Бүгүн кини эмиэ биһиги күндү ыалдьыппыт. Пожалуйста, киниэхэ тылы биэрэбит. Бастатан туран, манна мустубут хаһыат активнай көмөлөһөөччүлэрин, ааҕааччыларын, хаһыат үлэһиттэрин, типография үлэһиттэрин бу үөрүүлээх күннэринэн, хаһыат 40 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээҥ уонна Уус Алдан оройуонун хаһыатын үлэһит коллектив коллективын, типография коллективын аатыттан бу эҕэрдэ суругу ааҕан туттарарбын көҥүллээн. Уус Алдан оройуонун Ленинскэй тэрийээччи хаһыат редакциятын үлэһиттэрин, оройуон полиграфистарын ааттарыттан Үлэ күүһэ хаһыат 40 сылын туолар үөрүүлээх күнүнэн редакция уонна типография бары үлэһиттэрин итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Оройуон дьонун күүстээх үлэҕэ көҕүлүүр Үлэ күүһэ хаһыат айар коллективын дьоҕура, талаана сылтан сыл сайдан, тобуллан иһэрин биир идэлээхтэргит быһыыларын быһыытынан үөрэ, бэлиэтии көрөбүт. Сыыһаны-халтыны сатабыллаахтык сэмэлиир, имигэс тыллаах, Олоххо, тапталга уһуйар, ыҥырар айымньыларгыт өссө элбээтиннэр, оройуон дьонун кэрэҕэ, сырдыкка өссө күүскэ көҕүлээ, үлэ күүһэ. Күндү биир идэлээхтэрбит, оройуон хаһыатчыттара уонна полиграфистара, эһиэхэ таһаарыылаах үлэни, тус олоххутугар дьолу-соргуну баҕарабыт. Аадырыс суруга редакторга туттарабын көҥүллээх Василий. Мин үлэ күүһэ хаһыакка 1979 сыл сэтинньиттэн үлэлээбитим. 80 сыл, 83 сыл атырдьах ыйыгар диэри. Үлэ күүһэ хаһыат Николай Гаврильевич Федяшев диэппитин эттэ. Кини санаатын эмиэ холбоһобун. Бу үлэ күүһэ хаһыаттан мин элбэххэ үөрэммитим диэн бүгүн кини бары үлэһиттэригэр, коллективыгар, кини ааҕааччыларыгар улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Үлэ күүһэ хаһыаттан редактор, редактор быһыытынан үлэ күүһэ хаһыакканан кэлэн үлэлээбитим. Мантан Үлэ күүһэ хаһыаттан партия Горнайдааҕы райкомун рекомендациятынан Новосибирскайдааҕы үрдүкү партийнай оскуолаҕа журналистика отделениетыгар үөрэххэ киирбитим. Онон Бэрдьигэстээҕи умнубаппын, Бэрдьигэстээх дьонун ытыктыыбын диэн эһиэхэ айбытым аҕа. Эһиэхэ бука барыгытыгар үтүөнү. Биһиэхэ Юрий Антонович диэн Уус Алданыттан төрүттээх киһи редакция типография коллективыгар үлэлиир. Мария Михайловна Ушницкая, кини кырдьаҕас коммунист, уруккута советскай партийнай үлэһит, биһиги маҥнайгы сүһүөх партийнай тэрилтэбит биир төһүү киһитэ. Олус принципиальнай, итэҕэһи-быһаҕаһы кытта элэспэт, билигин да общественнай үлэҕэ активнайдык, эрчимнээхтик кыттар. Мария Михайловна, эйиэхэ Юрий Хартонович бэйэтин музыкальнай эҕэрдэтин тириэрдэр. Юрий Харитонович бу Горнайга үлэлии олорон Уус Алдан оройуонугар бу Горнайдаар икки бүк улахан оройуоҥҥа баран үлэлээн эрэр. Ол аата кини манна үлэлээбитинээҕэр өссө икки бүк төгүл элбэх үлэни толоро сылдьар. Уонна итини таһынан урок үөһэттэн хамаандаҕа хаһыат тууйуллан үлэтигэр эрэйи көрбүт буоллаҕына аны билигин бу гласность демократия диэннэринэн саптан хаһыакка туох араас күн көрөрө Үчүгэй даҕаны, куһаҕан даҕаны, сыыһа даҕаны, таба даҕаны барыта көҥүл таххар буолан хаалан, билиҥҥи хаһыат үлэһиттэригэр наһаа ыарахан уонна уустук буолла. Хаһыат тэрийээччи, иитээччи, пропагандист буолуохтаах эбээһинэһэ билигин үлтү буккуллан сатарыйан хаалбыт кэмҥэ эмиэ бутуллар балаһыанньаҕа киирэн олорор. Юрий Харитонович эдэр, эрчимнээх, үүнэн иһэр кэскиллээх киһи диэн кинини улахан оройуоҥҥа үлэлии ыыппыттара. Онно тиийэн дьэ кырдьык үлэлээн эрэр райком бюротун чилиэнэ, райсовет депутата Уу Алдаҥҥа тиийэн улахан аптарытыаты ыла сылдьар. Онон кини мин төрөөбүт Уу Алданым экономиката, культурата чэчирии сайдарыгар норуотун олоҕун таһыма өссө үрдүүрүгэр улахан айымньылаах ситиһиилэри баҕарабын. Дьэ уонна туох таххарынан эҕэрдэлээн көрүөм буоллаҕа. Мария Михайловна. Журналист этэ. Партийнай-советскай салайар үлэлэргэ дьоҕурдаах тэрийээччи, принципиальнай коммунист, салайааччы быһыытынан ытыктабылынан туһанара. Василий Федотович редакцияны салайбыт кэмнэригэр элбэх ыстатыйалар, суруктар сэрии уонна үлэ ветераннарыгар ананан таһаарыллыбыттара. Ветераннар пятилеткаҕа, ветераннар өрүү олох үлэ үөһүгэр Улуу Кыайыы түөрдэн сыла Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат рубрикаларга түмүллүбүттэрэ. Кэмчилээһин барыбыт дьыалата общественнай бэрээдэги үрдүк тэрээһиннээх дисциплинэлээх буолууну, СССР аска-үөлгэ программатын олоххо, общественнай бэрээдэги харыстааһын барыбыт дьыалата арыгылааһыны утары сорунуулаахтык, дьон олорор сиринэн үлэни күүстээхтик, оскуола реформата олоххо, онтон да атын саҥа рубрикалар олох көрдөбүлүгэр сөп түбэһиннэриллэн олохтоммуттара. Бу кэмҥэ ордук актыыбынай общественнай корреспонденнарынан аахтаталыахха сөп Иван Павлов, Егор Колесов, Петр Попов, Степан Терентьев, Дмитрий Чемезов, Семен Попов, Виктор Потапов, Гаврил Яковлев, Николай Петров, Сава Жирков, Григорий Васильев, Василий Суханов, Дарья Андреева, Анна Корнилова, Николай Лукин, Илья Лукин уонна да атыттары. Бүгүҥҥү үөрүүлээх биэчэрбитигэр Василий Федотович тапталлаах кэргэнэ, олоҕун аргыһа Варвара Ефимовна Филиппова кыттыыны ылар. Киниэхэ баһаалыста сибэкки туттарарбытын көҥүллээн. өлбүт, хорсун-хоодуот буойуннар олохторун, сэрии ветераннарын бойобуой сырыыларын, тыылга кыайыыны уһансыбыттар бэйэни харыстаммат дьулуурдаах үлэлэрин, кинилэр эйэлээх олоххо айымньылаах үлэлэрин хамнастарын, ыччат патриотическай күҥҥэ иитии боппуруостарын куруук сырдатар. Сыллар ааһыахтара, уонунан сыллар, үйэлэр, ол эрээри норуот өйүттэн, санаатыттан сэбиэскэй буойуннар хорсун быһыыларын туһунан суруллубут ыстатыйалар ааһан уонна умнуллуохтара суоҕа. Хаһыат общественнай корреспонденнара, ааҕааччылар Улуу Кыайыы 45 сылыгар аналлаах оройуоннааҕы конкурска актыыбынайдык салгыы кыттаргытыгар ыҥырабыт. Редакция киирэр суруктар хаһыат хоһоонун байыталлар, кини дьайыылаах туһалаах, боростуой үлэһиккэ ааҕылымтыа буолуутугар көмөлөһөллөр. Киирбит корреспонденцияны тылларынан көрдөххө, холобура, 1985 сылга 505, онтон 1989 сылга 1524. Демократизация иһитиннэрэн-биллэрэн иһии условиятыгар хаһыат үлэһиттэрэ уонна общественнай корреспонденнар уларыта тутуу процесстарын сырдатыыга билиҥҥи кэм ирдэбилэ дьон өйүгэр-санаатыгар, күннээҕи үлэтигэр-хамнаһыгар ордук түргэнник, дириҥник уонна киэҥник олоххо кииритигэр бэйэлэрин сэмэй кылаастарын киллэрэллэр. Корреспондент бу хаһыат көрөр сытыы хараҕа, истэр суор кулгааҕа. Олох үөһүттэн үлэ-хамнас, күөстүү оргуйар сириттэн, быһаччы миэстэтиттэн кэлэр сонуннардаах заметкалар, корреспонденциялар хаһыат балаһаларын киэргэтэллэр, ааҕааччы болҕомтотун тардаллар, интэриэһиргэтэллэр, күүстээх үлэҕэ көҕүлүүллэр. Биһиги хаһыаппыт ити курдук биир саамай актыыбынай көмөлөһөөччүтүнэн фотографпыт Николай Николаевич Лукин буолар. Николай Николаевич сураҕ ардыгар бэйэбитинээҕэр ордук командировкаҕа элбэхтик сылдьар, үгүс сонуну хаартысканы аҕалар. Кини оройуннаах хаһыатынан эрэ муҥурдаммат, былырыын 89 сылга эдэр коммунист хаһыат элбэх хаһыакка элбэхтик бэчээттэнэн, оройуон отчуттарын үлэлэрин-хамнастарын сырдатан, ити хаһыатынан тэриллэн ыытыллыбыт Көмүс хотуур диэн республиканскай куоталаһыыга фотографтар конкурстарыгар кыайыылааҕынан тахсыбыта. Анна Егоровна Корнилова биһи хаһыаппытыгар отучча сыл устатыгар актыыбынай общественнай корреспондент быһыытынан ааҕааччыларга киэҥник биллэр. Кини сүрүн темаларынан норуот үөрэҕириитин боппуруостарыгар педагогическай үлэ маастардарын, эйэ туһунан ымпыктаан-чыппыктаан суруйар. Бэрдьиэстээх орто оскуолатыгар юнкордар куруһуоктарын салайбыта. Анна Егоровна сыл аайы биир ыйдаах пенсиятын анал счетка киллэрэр, кини эйэ дьыалатыгар актыыбынайдык эрэ кыттааччы буолбатах, өссө тэрийээччи, Эйэ фондун оройуоннаах отделениетын бырабылыанньатын председателэ. Илья Егорович Лукин суруктара редакцияҕа биир саамай күтүлээх суруктарынан буолаллар. Ыраах кэптин курдук сиргэ бэйэбит уопуттаах, билиилээх-көрүүлээх корреспонденнаахпыт абыраллаах суол. Сүүрбэ көстөөх сиргэ телефонунан сибээспит билигин да мөлтөх, сүтэ-сүтэ күөдьүйэр, массыынабыт Мытаахха Кировскай курдук санаата аҕай аттаммат, бензиммит эмиэ лимиит. Дьэ ол иһин үксүгэр эрэнэр өлбүт Кэптиҥҥэ Илья Егорович суруктара. Ол суруктар өссө биир саамай хайҕаллаахтара буолар, кинилэр редакционнай көннөрүүгэ отой киллэриллибэттэрин кэриэтэ. Баар буолар бэйэтин көрдөрүтэр билиннэххэ, бастакы этититтэн бүтэһигэр диэри көннөрүллэр суруктар. Онтон Илья Егорович суруктарын ааҕарга олус чэпчэки, судургу. Онон кини суруктара биһиэхэ мэлдьитин күүтүүлээх суруктар. Степан Иванович Терентьев самый активный корреспондент. Почта аайы үстүү суругу тутабыт. Степан Иванович Терентьев үөрэнээччи тэтэрээтин илииһигэр кыра буочарынан бүгүҥҥү күн түбүгүн, буола турар чахчылары судургу, боростуой тылынан, үлэһит өйүнэн-санаатынан суруйара бэйэтэ биир ураты туспалаах. Григорий Алексеевич Васильев олус баай, хомоҕой тыллаах-өстөөх киһи. Кини уус-ураннык кэпсээн-ипсээн бардаҕына, уурбут-туппут курдук чочуллар суруллубут сонуннарын киһи эрэ истэ, ааҕа олоруох курдук буолар. Григорий Алексеевич оройуоммутугар тэриллибит Саха кэскилэ общество председателинэн бу саас талыллан үлэлии сылдьар. Родина политклуб 1974 сыллаахха оҕолорго төрөөбүт крайга тапталы иҥэрэр сыаллаах тэриллибитэ. Бу Родина политклубу Бэрдьиэстээх ситэтэ суох орто оскуолатын история учуутала Мария Гаврильевна Константинова салайан үлэлэтэр. Кулууп биэс секциялаах. Родина кулууп чилиэннэрэ биһи хаһыаппытыгар Саргы Савина, Туяра Сидорова, Алик Егоров, Юлия Алексеева, Марьяна Исакова, Миша Васильев актыыбынайдык суруйаллар. Эдэр корреспонденнар куруһуоктара үлэлэрин сэргэхситэллэр. Ол курдук Өр Тарасов, Маҥарас Варламова, Дьиикимдэ орто оскуолата Максимова былааннаахтык үлэлэтэллэр. Биһиги биир дойдулаахпыт, тапталлаах оҕо поэта Григорий Иванович Данилов туһунан ити инники ахтан аһардыбыт, онно өссө эбии биир түгэни бэлиэтиэҕи баҕарыллар. Саргы Саввина Бэрдьигэстээх ситэтэ суох орто оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ, Родина политкулууп активнай чилиэнэ. Кини Григорий Данилов хаан-уруу сиэнэ, поэты тумнуоҕа диэн эрэнэбит. Саргы баһылыста манна миэхэ чугаһаан кэлэрэ. Биһиги Саргыттан маннык ыйытабыт. Саргы бастакы хоһоонноргун хаһан суруйар буолбуккунуй? Мин бастакы хоһооннорбун бу күһүҥҥэттэн суруйабын. Кини хоһоонноро үлэ күүһэ хаһыакка икки төгүл бэчээтинэн тураллар. Онтон биһиэхэ бүгүн ханнык хоһооннору ааххыный? Күһүн дьэ хоһоон. Көмүс күһүн кэллэ, көхтөөх үөрэх саҕаланна, оппут-маспыт саарда, оҕо-аймах барыта оскуолаҕа муһунна. Халлааммыт тымныйан хаардаах хаһыҥнар түһэллэр, көтөр аймах барыта күөлү тыаны аймаата. Тымныйан иһэр, тымныйан иһэр. Саргы айар дьоҕурун итинник сайыннаран, улахан поэт буоларыгар баҕарыаҕым. Республикаҕа самодеятельнай композитордартан биирдэстэрэ Данил Санников ырыа айар үгэнигэр ылларан, сирин-уотун, дойдутун, дьонун-сэргэтин сибэкки ыһыаҕынан симиир, киэргэтэр, күндүлүүр. Кини бар дьоҥҥо нарын дууһатын, эйэҕэс уйулҕанын бэлэхтээн 60 ырыаны суруйда. Норуот таптыыр ырыа айааччытыгар 78 сыллаахха самодеятельнай композитор үрдүк аатын иҥэрбиттэрэ. Биһиги бүгүҥҥү биэчэрбитин эмиэ киэргэтэр Данил Санников бэйэтин кэрэ ырыаларынан уонна ырыһыттары доҕуһуоллуур. Биһиги айар үлэһиттэр кинини айар талаан иһин бэйэбитин эмиэ уруургуу көрөбүт. Билигин өссө төгүл биһиги кинини сыанаан ыҥырабыт. Данил Санников, баһаалыста. Бу киэһээҥҥи үлэлээх бэчэргэтинэн Лөкүт Лөкүө хаһыат түрдэн сылын туолбутунан хаһыат актыыбынай көмөлөһөөччүлэрин, корреспонденнарын, полиграфистарын уонна хаһыат бэйэтин эппиэттээх үлэһиттэрин итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Мин бу хаһыаты ааҕар буолбутум 25, 26 сыл буолла. Ол тухары бу миигин эмиэ кыратык баҕар өрө көтөхпүтэ буолуо. Бастаан 70 сылларга биһиги ырыаларбытын бэчээттээн таһааран сүрдээх дьоҥҥо эһэргэ таһааран сүрдээх бу үрдүгү көтүппүтэ. Бу кэлин сылларга ол пока сүтэн хааллаттан билигин бу сотору кэминэн эмиэ оттон арый уларыйдахпытына бу айар ыччат ырыаларын балачча охтук таһааран иһэллэригэр биһи баҕалаахпыт. Уонна мин бу киэһэ бу бырааһынньык кытылаатыгар бэйэм ырыабын ыллаан бэриэм. Саха народнай поэта Семен Петрович Дайан тылларыгар биир ырыалаахпын, онтон пока кыайтара илик. Ол ырыам аата «Сааскы ырыа». Барыгытын бу кэлэн иһэр саас, сааскы бырааһынньыгынан үчүгэйдик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна ол ырыаны аныыбын. Мин тиэргэммэр ыалдьыттыыллар сааскы ыһыыра дьиҥнээх баара ол ырыата. кыракый викторинаны аныбыт. Викторинаны хаһыат матырыйаалларынан оҥоһулунна, онтон бу биһиги бүгүҥҥү биэчэрбитигэр хаһыакка хайда эрэ чугас дьон кэлэн олороллор дии саныыбыт. Онон бу эппиэттэри даҕаны сөптөөхтүк таайыаххыт диэн эрэнэбит. Онтон ким эппиэти сөпкө таайбыттарга биһиги бу бэйэбит буклеттарбытын туттарыахпыт бириис курдук. Алина Александровна билигин викторина вопростарын эйиэхэ этиэҕим. Бастакыта, билиҥҥи диэри уос номоҕо буолар кэдирээннээх Кэптин суола диэн строка автора кимий? Өссө Вера Дмитриевна жюри председателя Оох, Елкин буолбатах, кэдирээннээх Кэптин суола диэн. Уруу турут суруллубут. Оох, Степан Ермолов. Эппиэтэ этэбит Григорий Иванович Данилов. Кумахха кутуллубут үп диэн ыстатыйа автора кимий? Ким өттө сам өткө? Э, Ольга, пожалуйста, манна кэлин. Манна, пожалуйста, миэхэ сразу туттарыам билистин. Улахан түһүлгэ олоҥхолоото диэн ыстатыйа ким туһунан сурулларый? Устарыбыз тенкебетте. Э, чere. Өйдөөн истэбит. Былыргы бырааһынньыктарга ыраахтааҕы бэриниилээх быраастарын мааны остуолларын деликатестарынан, бастыҥ астарынан үйэтин тухары киэйэх, үһүөйэх тымныытын эттэрэргэ мөккүөн, үрдүк таҥараны үлтү түһэн өлөрүнэн куттуу, хорсун өгүрү, арыыга-сыаҕа буһарыллыбыт минньигэс этэ буолара диэн ыстатыйа саҕаланар. Бу ыстатыйа аатын ааттыыргытыгар Деликатестара диэтэ кимнээх деликатестара? Генераллар деликатестара. Дарина, пожалуйста. Ала, билим улахтаахтар. Манна первый маай бырааһыныгар сымыыт атыламмыта. Бу оҕолор анаан сиэтинэ Ону буолан дьарыктанарга курдук арыстыбыакка попиакка атылаабыттара. Ону бу сулаахтар ыла тахсыбыттарын Мустафа Быйгы уонна бэйэлэрэ оонньоон киһи бар онно генерал диэн ааттаахтар, хос ааттаахтар, таптал ааттаахтар. Бэс кылчыннаахта полковниктар буолбуттара. Бойордун өссө ахсаанын үөрэтэр. Ол иһин биһи генералдын тиэси Степаны уйбуппут. Ону мин ахтыбар үөрбүт Ахтыбар уйбутум. Ону диэххэ ону быһаарыы билэн турабын. Билигин хата ол сөбөбүт атыыны үөрэнэхтээн туһунан. Баһыба. Баһарын көрө Николай Михайлович, да, салгыы Мастырская и балыыһаны сабы кэриэтэ диэн ыстатыйаны ким суруйбутай? Дьэ ким Жирков эттиди. Петр Петрович это, да? Пожалуйста. Да, Егоров суруйбута Константин Акентьевич. Сүрэхтэрэ муус диэн ыстатыйаны ким суруйбутай? Сүрэхтэрэ муус дуо? Кэнники, ха? Ким суруйбута Ким тайды? Николай Петрович тайды. Николай Петрович тайды, да? Сиздер вчера вас келere. Александр Дмитриевич Иванов. Долгуурдаах таска тиийбэккэ, бу ыстатыйа автордара кимнээхтэрий? Манна олороллор. Даалы бааллар кэрэ. Данил Данилович бу хантан самый сертификат. Баһылайып телефону саҕа жоппунда. Григорий сыны саҕа жоппунда. Данил Данилович аласына. Бэйэтин тула биэм киһи ахсааннаах олоххо активнай позициялаах, итэҕэскэ, ыһаҕаска элэппэт, барытын эппэккэ-тыыммакка хаалырбат дьону түмпүтэ. Тыынча 993 сылтан ыла бу хаһыакка хаҥа хайыска диэххэ дуу, алаа диэххэ дуу, бу хаһыат тыла литератураҕа уус-уран айымньыны суруйууга бэйэлэрин күүппүтүн холонор дьоннор түмсэн барбыттара. Маныаха бүгүн ыалдьыттыы олорор биһиги урукку редакторбыт Юрий Харитонович Смолин улахан көмөннөн төһүүнэн буолбута диэххэ. Дьэ биһи түмсүүгэ хайда үлэлээн кэллэ. Ол түмсүү тэриллиитигэр редакция үлэһиттэрин таһынан республика, оройуон хаһыаттарыгар уруккуттан биллэр, уопсайынан ааҕааччыларыгар уруккуттан биллэр биһиги эдэр ааптардарбыт Степан Иванович Кустуктанов, Николай Николаевич Александров, Александр Адамович Тарасов туох улахан өҥөлөөхтөр. Ол кэнниттэн бу түмсүү үлэлээн-хамнаан баттатан туран бэйэтин ортотуттан бэйэтин кэккититтэн Николай Дмитриевич Семенов диэн биир эдэр прозаик уолу үүннэрбитэ. Бу туохта дьахай кыахтаах, сонуннук суруйар киһи үчүгэй байда хаалаан иһэн хотугу улууска бэчээттэнэн туох литературнай литературанан дьарыктанар дьоннорго критиктэргэ сөбүлэттэрэн үчүгэйдик үлэлээн иһэн билигин ыалдьан тохтоон турар. Онтон биһиги биир киэн туттар суруйааччыбытынан авторбытынан Варламова Анна Егоровна буолар. Бу туохтан дьахтар үлэлиир, туохтан дьахтар дьоҕурдаах, кыахтаах табаарыс диэн этиэххэ наада. Кини биһи курдук холобура тохтообокко, нээбэккэ биир кэм үлэлии турар диэн дьулуурдаахтык. Маны тэҥэ биир аҥаар турбутунан Юрий Васильевич Максимов диэн буолар. Кини эмиэ туох дьахтар үчүгэйдик хаҕалаан иһэн, хойут эмиэ хайдары уостан бүтэн уостан хаалла гынан баран, Киниттэн биһи эмиэ элбэҕи күүтэбит, элбэҕи эрэйэбит. Төһө курдук биһи үлэлээн-хамнаан бэйэбит ордубутугар иһин балачча биллэр дьону үүннэртээтибит. Гынан баран бу манна баар биһиги доҕорбут Данил Санников этэрин курдук бу сыккыс аатын курдук хойут сыккыраан барда дуу диэн республикатааҕы радионан улаханнык критикалаан турар. Ол критиканы биһи билинэбит, тоҕо диэтэххинэ Хайдах эрэ хойуккунан биһиги кырдьык ити ааттаабыт дьонурбут уонна ити чугас актыып бэйэбит испитигэр хайдах эрэ куутуйуланан диэххэ дуу хаатыран хаалбыт. Киэҥ актыыбы бэйэбитигэр түмэн тардыбаппыт. Ол гынан баран бу Василий Ильич Алексеев аҥар редактор кэлиэҕиттэн ыла маныаха эмиэ хаҥа сүүрээн киирдэ диэн этиэххэ Тоҕо диэтэххитинэ, бу литературнай муннуктар, литературнай страницалар урут аанньа ахтарыллыбат эбит буоллахтарына, билигин маныаха улахан болҕомто ууруллар буолла уонна ситимнээх, утумнаах үлэ баран иһэр. Маныаха биһиги резервэбитинэн ити биһиги эдэр корреспонденнарбыт бу оҕолор буолаллар. Кинилэр тылмит айар тылмит туохтур булар-талар кыахтаах буолсуннар кинилэр булуохтара, кинилэр айыахтара. Итиннэ диэн тураммын Бэйэм биир кыракый хоһооммун бу тигилигин олорон диэн диэн этиэххэ сөп айбыт хоһооммун истэн эриэхпин баҕарабын. Бу туу проблематыгар аналлаах диэххэ дуу. Тоҕо диэтэххэ бу биһиги хаһыаппыт көмөлөһөөччүлэрэ, активтара бүтүннүүтэ бу тыл дьоно. Онон бу ыстатыйа мин суруйалларыгар, материал суруйалларыгар Дьэ, бу тылы хонордоһон, тылы киритиһэн, хайдах эмэ гына үчүгэйдик хононнук суруйбут киһи диэн суруйаллар. Ол суруйаллар оннор киэһэлэри, күнүстэри, түүннэри бэл анааларын эрийэн, хайдара гынан бу материалбын үчүгэйдик биэрбит киһи диэн санаалаахтар. Онтуойдарын ситиһэллэр даҕаны. Ол иһин маннык диэн суруйан турабын. Тугу, тугу эмэ суруйаары, саарба курдук куотар-саһар, тылы-өһү сонордоһор түбүктэрдээх түгэннэргэ син барыта сааһыланан, тута бүтэн-оһон хаалыан, санаабыты түмэр биир тыл көстүмүнэ соргун сордуур. Төһө күүскэ көрдүүгүн да, өстө ордук күндүтүйэн, ол биир кэрэ талыы тылыҥ ыра, ыра санаа тэҥэ буолар. Таарыстар ыам ыйын биэс күнэ, бэчээт күнэ. Бу бырааһынньыгынан бэчээт үлэһиттэрин эҕэрдэлээн биһиэхэ элбэх суруктар киирэллэр, телеграммалар кэллилэр. Онтон бу аҕыйах телеграмманы эһиэхэ ааҕан иһитиннэриэм. Хонуттан, Муоматтан кэлбит. Искренне поздравляю трудящихся района, коллектива типографии, юбилеем 40-летия райгазеты «Үлэ желаю творческой работы, острого пера о делах перестройки, доброго здоровья, личного счастья. Спасибо приглашение, приехать не смогла. Сохранила самое доброе воспоминание о совместной работе, создании типографии, своих коллегах, первых коммунистах и журналистах района диэн суруйар ыраахтан телеграмма ыытар Хонуттан Ирина Винокурова. Аан бастаан үлэлээбитэ кини типография уонна бу редакция тэриллэллэрин кэмигэр. Покровскайтан кэлбит Сердечно поздравляем с 40-летием газеты, желаем всем здоровья, счастья, творческих успехов, продолжения лучших традиций районки, семья Осиповых. Бу Афанасий Николаевич Осипов оҕолоро дьиэ кэргэттэрэ ыыппыт телеграммалара. Телеграмма сердечно поздравляем работников коллективов редакции, типографии 40-летним юбилеем. Тыллары этиэҕэ даҕаны.